dey go, make we dey go. Hungry dey o. That is, oh, better hunger dey o, I swear to God. Too much. Ah, na, I dey hungry. Like, I dey hungry like this. So, like, abeg, see, we go go this shop here. We go go buy garri, abeg. This shop. Ichie jare, no, how much wey one cup of garri? I no know say anybody wey dey drink garri na big man. Na 1 hour. Abeg, you make we go drink garri. No be person wey tell say you dey drink garri, na you go know say we drink garri. Abeg o, make we go package. Na because make I no get stomach issue. Why you dey get stomach issue? Why you dey drink? Abeg, chill, na you wan come explicate yourself now. If you come explain yourself, na you know. Ah, abeg, see garri na, abeg. Make we go lab, abeg. I buy here. Who dey here? Oga, good afternoon. How much for garri? Yeah, 200. 200. How much for this one, come? Why this now? No? No, this one 150 for us. 200. You get groundnut? Groundnut. How much for groundnut? 100 naira. 100 naira. You get sugar? Huh? Sugar dey. I bring sugar. I no chop well well o. Why you sugar now? Hungry dey. Hungry dey. Ah, hunger dey o. But since 2 days now, I been drinking garri since 2 days. Don chop more than 300 naira own. Give me one cup, give me one cup. 500 naira own, you don chop 200 naira own. No. You no chop anything. Oga, put jara na. Ah, you no dey go church. Oga, put jara for us now. You don chop jara well well. No, I feel say you wan come patronize. You no put jara, I go need. Put one sugar, put one sugar. Oga, put one sugar o. Oga, do fast na, dey hungry. Put one groundnut. You wan change now? No, it's okay. This our idea, wetin chop half cup. Do fast na, give us change. Look at everything, how much? Na 350 na. You no get change? Oga, find change, abeg. Abeg, no, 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 I use the remaining 50 naira give us one cup. Leave the change, let's go. I'm hungry. You no dey find change give me, jare. Babe, wait, jare, abeg. Why you leave 50 naira for am? You know how much the 50 naira for this country? 50 naira go fit buy pure water now. You no go drink water. You no fit leave the change for me. Bye bye now. No wahala. No, I don collect my money. I don collect am. Bye bye. Na only I just butter bread o. This thing na my last 350 naira. Na my last 400. Even that change wey you leave for that man sef, e still dey pain me up till now. Honestly, why I go leave change for am now? I wan go drink that. Babe, see. Hey, Oluwa don butter my bread o. Baby, see money na. Hey. No, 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 no. No even go there. No touch o, no touch. Country no good o. Country no good. I go need comot. Wetin country no good? No, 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 go drink. So this thing now go quick for me. Abeg, Hey, see o, my friend don turn to. Hey! Hey, help us! Hey, help me, help me! Hey! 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 Wetin happen? Wetin happen? Abeg, help me. Help me, help me. Wetin happen? Wetin happen? My friend don do this one. Hey! My friend don do this one. My friend don do this. I don't know what I'm going to do. You know wetin you go do? Okay, you know wetin you go do? I don't know. You don hear about Indaboski? MC Indaboski. You go see, na your friend, abi? Yes. You go carry am dey go MC Indaboski church. Na only MC Indaboski fit turn this, ah! Hey! Oga, please help me. Yeah. I no fit. Help me. Na your friend. Yes. You go carry am. Carry am. Oga, please help me. Carry am. Help me. Carry am, make we go. Eh. Carry am. Oga, please. Ah! I no, Oga, hey! Help me now. Hey! Hey! Make we dey go, make we dey go, make we dey go. Make we dey go. Hey! Make we dey go. Hey! Make we dey go, make we dey go.